Хоба! Так, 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 захват экрана. Да. Так, так. Ханна эрэ шөбө барды дии. Оо, во, маны сиэхпит. Нэрэ сибэс бар дуу Дьон киирэ түстүн, онтон хаҕалыахпыт. Тыгар Стористемер билин час. Стрим саҕаланна. Дорооболорун, дорооболорун. Так, билигин стористан кэбиһэм өссө дьоннор киирэллэрин гына. Манчаары иккитинчи сыллааҕы Манчаары оонньууларын бары көрүөхпүт, тахтыахпыт, хаартыскалары. Там миэхэ оннук вообще супер-пупер крутые фотографии суох. Любительскай курдук. Билигин өссө WhatsApp-ка ыытыам эрэ. Дорообо, Сергей. Дьэрэ, туһааннаах дьоннор киирэн эрэллэр. Сергей ыҥыртылар уолтары. Уолаттары, доҕоттору. Владислав, дорообо. Айка, намнар. Намнары эмиэ киллэртээн. Ата оонньооччулар эмиэ киирдиннэр. Ата оонньуу хааскалар бөҕөтө бар. Виталийгэ игин группаларга ватсапка ыыталаан эрэ ссылканы, стрим ссылкатын билин аҕыйах мүнүүтэнэн хаалыахпыт. Круто, можно по-русски, непонятно. Гаврилев Николай, здравствуй. Ты из мест, ты местный, да? Ты из Якутска, да? Дорообо, дорообо олорун. Лукин, дорообо. Если ты из Якутии, то ты обязан знать про игры Манчары. Мы, мы сейчас будем смотреть фотоархивы мои 2013 года, которые я фотографировал игры Манчары моими глазами. Необработанные фотографии. Ольч, привет, здравствуйте. Мына бухарскалары өссө группаларга тарҕаталаан, дьоннор кирдиннэр. Хаҕалыахпыт. Артем дорообо. Да. Та өссө арба спортивный журналист диэн группалаах онно гытым эрэ. Спортивные журналисты диэн баҕар кириэхтэрэ Дорооболорун, дорооболорун. Дьэ, отуп биир буоллубут. Так, манна тугуралыахтаахпын ылбатах эбиппин. Дьэ. Так. Харска бөҕөтө баар миэхэ. Уруккута харсканан дьарыктанар буоламмын полный харска баар. Мантайбын исэ босхолохпун наада эбит дии. Көрүҥ бу, 4 терабайт почти да? Үс алта, 1 терабайт, 2 почти да? Чэти курдук буолнай буолнай. Өссө мастардыһы эмиэ бааллар аха. Анатолий Башев легендарный хаскалар эм бааллар. Так что чегитин бэлэмнэниҥ. Блин. Хагалыахпыт. Артем дорообо. Маны бұл өссө кимиэхэ ыытыахтаах этибиний? Сылдьыдым былаҕа. Аха, аха. Дорооболорун, дорооболорун. Чэрэ хаҕылыбыт да, 36 буоллубут. Иин элбээтибит дии. Начаас. Начаас. Чэрэ. Киирэн көрөххөйүн эрэ. Манчаары диэн. Хаарска бөҕө баар бу. 2011 сылтан там 12 да. Ол хаҕана өссө спорка наһаа мин сыстыганым суох да хайдах да так чемпионат СУФУ полек атлетики бу уу элбэх хааска бар манна лекатлеттар бөҕө бааллар сүүрүктэр ыстынныктар та в основном сүүрүктэр мин кылгаска хүрэр этим ол иһин бу спринт хартыскалар игин бааллар эбит мин манна фотоаппаратым голяк ба о чач доктор чач кыгыты сразу кирди бере Анатолий Башев, Иван Белюбский абытай финал это абсолюткаҕа үстү хэттү судья тахсан старт биэрбиттэрэ дии жесткий иппэтэ. Многоборье эмиэ бар булуктаҕа. Осен эрэ бахаскалар. Мин бахаскаларбынан а Кобякова Юля олорор оҕо олорор совсем оҕо. Хас класс эти олор манна? Уол 2 тыһынча маннык гыннахха көстөр дии. Бар буолуом. 2013 сыллааҕы хаартыска. Манна Юля хастааҕы эбитэ буолар? Спринт. Метеор. Валентин Иванов. Республикаҕа биир быһыйатаҕа. Старт бере турар ким эрэ диэн этэ. Оны Федор Сотников турар. Чэ, не об этом сегодня, да? Бу манна туспа тем... О, негр Макс турар этэ. Лига Макс. Максы билэҕит да? Макс эмиэ хүрэр этэ, жестко хүрэр этэ. Ким этэ? Птицын. Иннокентий Птицын. Чэ, тей көрдүк. Усейн Болт буолбатар. Усейн Болт бар, Усейн Болт бар хөвлү. Чэ, бу манчаары кэлли. Погнали. Тар ырыбытын артабыт хадара. Блин, хатаары кэлэрин билбэппин. Сардана Поскачина. Леонид Готовцев. Чэ, ладно, турдун. Чэ, бардыбыт. Бу буоллаҕына, Манчаарыга буоллаҕына мин сүбэтүт сүбү үс гигабайт хаарска түһэрбит эбиппин. Бу көрөҕүт. Сүрбү үс сыл өттүт. Файлов бу почти 5000 хаартыска да. Это файллар была ди. Тоҕус папка бар. Уу, эбиттэ. Билигин киирэн чобаты көрөхпүт, кэпсэ-кэпсэбит. Мин булаана бу бүлүүлэри кытта айаннаан тиийбитим. Ой, хайдах ханнахпына хайырый? Чэ маннык көрөхпүт да. Мин бэйэм сирэйим мэһэйдиир да. Хапсаҕай баар баар. Билин тулуйан көрүн. Григорий Егорович Северное Многоборье тренера, колледжка үтүөлээх учуутал, тренер. Биир үчүгэй тренердарынан буолар. Кини Бүлүүгэ үлэлиир, Бүлүүгэ олорор. Миигин эмиэ үөрэппитэ. Бүлүү колледжын бүтэрбитим. Бүлүү бөтүҥнэрэ Удьуустаан диэн землягым Бөтүҥтэн сылдьар Бүлүү Бөтүҥүттэн кини хомойуох иһин борто дойдуттан туораабыта. Однокурснигым этэ, мас тардыһар этэ. Ону Бүлүүлэргэ тайанаан иһэбин мин. Паромҥа буоларбыт. Манна билэр мээнэх дьоннору барыларын хааска түһэр олоробут. Бу эмиэ балыксыттар. Маны билэр дьоҥҥутун көрөххүтүнэ, кстати. Киэсэ. Иннокентий. Кузьмин Киэсэ диэн гиревик билигин үчүгэй күрэхтэһэ сылдьар. Улахан күрэхтэһиилэргэ игин бастыыр, хайыыр. Так, Эдик быһылаата да, Павлов Эдуард Павлов диэн да ким эмиэ Бүлүү Бүлүү бэйэтэ төрдө по-моему Бүлүүгэ көтүөт кини. Төрдө Амма быһылаах этэ. Акимов турар Алексей Карбаканов Артем Сивцев, Оля игин. Ааттарынан барыларын ааттатахпына бу бүлүүлэр көрөр буллаххытына көрүн. Аха. Мен манна барарбар Саина Шаломова, э Саина Шаломова ытыххара. Сайын киирдиэххэ сразу Манна кини миигин аккредитациябын аһардыбыта Манчаарыга мин онно мээнээх чалапаай курдук сылдьарым. Ону баһас да аккредитация аһардаҕын да диэбитим онно киллэрбитэ шөбайтык. Сайын стримҥа киирэн көр, урукку хаарскалары көрө олоробун, ностальгия. Стрим атын ностальгия диэхтээтим да. Кыратык туран биэриэм дии. Билигин туоратыам. Маннык маннык буоллаҕына үчүгэй маннык буоллаҕына үчүгэй быһыылаах дии. Чэ. Таба курдук. Бу оҕолор ааттарын игин сорохторун билбэппин, сорох дьоннор ааттарын бутуйуохпун сөп, онно соһуйаайаҕыт. Барыларын наизусть өйдөөбөппүн. Фотоаппаратым буолана Canon 550 диэн этэ. Кыракый маны полупрофессиональный. Оннук икки оруобуна камераны дьаһадьыытым уонна биирэ Эдик күлэт буол. Э күлэт да. Э оннук ту. Оччоҕо оннук буолу. Бырастыы гын. Бэйэм сыыһыахпын эмиэ сөп. Чурапчы уоттара уоттаралар. Бырааһынньыгы кэтэһэн олороллор. Биһи Манчаары күнүндэ эрдэ оҕус тиийбиппит быһалаах этэ. Вот трибуналар игин. Репетиция игин буола турар быһалаах. Эрдэ кэлбиппит ту. Кимнээх эбиттэрэ буоллар, а? Олег билбэтим. Хорчокколор. Аха, Чурапчы суола. Чурапчы бадарааннаах суолу манна асфальтаан үчүгэй баайта оҥорбуттар этэ. Олох үчүгэй баайта. Интэ хаан да бадарааннаах Чурапчыга кыдьыкта сылдьа иликпин. Онон туох да диэн пока эчэкэм суох, но жесткай үһү олох. Хаппыга хаалар диэсэлэр дии. Стадион Боотурус. Бу тэрээһиннэр түгэннэриттэн били эрдэ эрдэ тиийбит буолан бу дорооболорун бу сүүрүү уолаттар разминкалаах дьалар Игорь Манчари ээ лушка маны туруруктаатым бу мин бэйэбин турар эспиппин дии оччоҕо наһаа булуктааты бу хаарска обработаннай хуохтар ол иһин хараҥа курдук көстөллөр Бу волонтердар диэн буола да. Аха, волонтердар олороллор, дьаай олороллор, үҥкүүлээрилэр, игиннээрилэр. Разминка гин бөҕөтө, кыгааҕа этэригин. Билетет. Хылгы киирэ бары репетиционно. Оо, Акым! Дорообо, Акым. Акым Дима киирдэ отта. Сүлүктэр разминкалана сылдьаллар, арыйа эрдэ кэлбит дьоннор. Таба репетиция күнэ эбит. Бу барыта бэлэмнэнии игин диэк. Oh, who is that man? Джекиның гырынара WhatsApp-таңыт. Джеки Наговицын Альберт турар бэтте бээтэ бээтинэн. Күсе. Таҥастарын уларытыбакка эрэ уолаттар киирэн репетициялыылар игин эбит сорохтор. Дэмэн аа дьабарахпыт ти ыксаабаккабыт, чтоб арый уһундук көрөр курдук. Билэр дьоҥгутун көрдөххүтүнэ бу стримы дьонноргутугар ыытыаххытын сөп доҕотторгутугар киирэн көрүөхтэрэ, бэйэлэрин көрөн үөрүөхтэрэ. Если надо буоллаҕына миэхэ хоруйдуннар, мин хаарскаларын биэриэхпин сөп. Көҥөс киһи буолбатахпын, ыыталыам. Это билэр уолаттарбар эмиэ доҕотторбор ыыталаабытым. Эрдэ эмиэ ыыталаабытым. Егор Филипповка эмиэ ыыппытым. Открытие фар бу бар да бар боҕо бу. О, Егор Афанасьевич Борисов. Кэргэнин кытта турар. Опа. Манна гин раз хааскалар барыта баалар. Эрдэттэн. Эрэтин. Туох даҕаны обработка суох. Вячеслав Егоров, самый быстрый человек Якутии этэ оччолорго спринтер. Билигин бириэмэтинэ дьаппыттара буолуо да, а 100 метраҕа алтауҥҥа билбэтим өссө точно. Но Кэбээйи уола. Один из сильнейших. Билигин, по-моему, Иркутскайга олорор быһыылаах. Инни диэн кэпсииллэр этэ. Так, бу көрөөччүлэртэн манна чугаһата-чугаһата көрдөххүнэ билэр дьоҥҥутун иҥ чурапчылар маны киирбит буоллаххытына көрүөххүтүн сөп. Чурапчыттан эрэ буолбатаҕа да буолуо. О, балары барытын еще бата проводкалаан баран оҥорон таһаарар киһи диэбит курдук. Гынан баран бүгүн оннук оҥорохпун сүрэҕдьээн стрим курдук оҥорон эрэбин. Бары көрүҥ диэммин. О, Олег турар. Олег бу билигин орто дойдуга суох хомойуох иһин кини ИСЯ биир үчүгэй фотографа буолар. Мин ИСЯҕа үлэһэ Бу кини бу кэнниттэн суох буолбута быһалаах. Бу Манчаары кэнниттэн 14 да 15 да онтон кэлин мин кэлин мин ИСЯҕа үлэлии киирбитим. Маннык аа баран иһэбит. Аны если что маннык ким эрэ успейдаан көрбөтөх онно кэннигэр перемокотан баран паузалаан эмиэ көрүөххүтүн сөп. 13 Манчаарыга үлэ бөҕө этим. Уус Алдантан тиийэн. Тыы. Э, скорайга дии, Андрей Гайпат. Авто кини рекорда турар сүүс э да? Аа. Чаача игин көрдөрбүтүм, если что перемокалаан көрөр онно. Чемпионат республики ду или ЮНЕСКО күрэхтэһэ сылдьарыҥ бар. Чэ, манна кыратык түргэтэтэбит. Сааталтан Көрөөччүлэри түһэрэ тааппын. Бу маннык түһэрэр эмиэ үчүгэй эбитэ. Аны билэр дьоннорбутун эн кэлин көрүөхпүн сөп. Аа, бу киһи олорор бытта. Бу кини кэлин туох эрэ буолта батта ин диэбит курдук да. Хайа эрэ бээ сиэнинэн, Эдик кэргэнинээн. Иван Иванович Борисов, модун үлэһитэ, Иннокентий Юрьевич Григорьев турар, билиҥҥи министрбыт, спорт министра. Дьэ, открытие буолла. А, о, открытие буолбут эбит. Баханнык эрэ ыҥырык фотограф баар этэ, кстати. Хантан эрэ ыҥырбыттар этэ, ду? Хайдахты? Хадараны көрдүгэй диибин. Оҕолор, о, бу оҕолор улааттахтара дии билигин, а? Хас сыл аастаны, 13 сылтан аҕыс сыл аастаҕына. Уоттар улааппыттара буолуо. Баҕар ким эрэ бэйэлэрин оҕолорун булан көрүө, баҕар бу оҕолор бэйэлэрэ булуохтара, киирбит буолуохтара. Дебен Бутантайский улуус Якутск. О, блин, парадка, блин, барыгытын бэҕэтин көрөххүт. Кими даҕаны көтүппэппит. Валентин Иванов, Метеор. Музыка наһаа да шөй да, шөй да, шөй да. Чурапчы командата парад киирэ көрбүт киһи мин баарым. Дьэ. Алексей Лукин барыта баагына. Алексей. Чурапчылар. Тоҕо эрэ барытын кэннилэриттэн түһэрбиппиний? Иннилэриттэн эмиэ түһэрэр курдугум дии. Баар баар этилэр. Бу манна короче папкаларга арытылаабытым аны бу биир общай папканы көрө олоробут, онтон лица диэн баар. Аны чисто херэйдэр игин диэбит курдук. Ол мээнэ билбэт дьоннорбун игин түһэртэлиибин. Бу хожулааттаҕа дии. Манна балтараалаах дии көрүй. Баллаҕына билигин тоҕо саҥардах да. Иһин диэбит курдук да. Гимн бара турбуттар, чөрөйбүттэр. Оо, кини кини сылдьар эбит дии диэн суруйуоххутун сөп, көҥүллэнэр. Оо, ким эрэ көрдүм мин диэн. Так, Горнай, Бүлүү, Нерюнгри, Ньурба, ханнык эрэ Чурапчы быһалаахтыбын эньэр. Дарабальберт, Момский диэн, Намский быһалаах дии. Алроса, Аллах Алроса, главный спонсор спортивных игр был. Эй, Игорь Манчары быһалаах дии. Хэптэх парик. О, это что за тигр? Двухкратный чемпион Игорь Манчары по Хапсагаю. Аял Павлов. Айко тигр. Үөмэн иһэр батта. Атаққа киирэр индинде. Аял Павловка харскатын ыппытым, итини көрөн барамын. Анна Оччолорго улахаҥҥа көрбөт Спортсменнэрин вообще конкретно барыларын билбэт этим. Аны аҥаа кырыттан барын түһэр олоромун. Мен репортажник буоллаҕым дии. Туох диэххэ сөбүй? Ото били репортаж, репортажнай хаарскалары быдан ордурук түһэрэбин. Ани били фотосессия игин дии этуохтарыгын хатаабаппын үчүгэйдик туохтары постановочный кадрдарыгын хатаабаппын. Мен просто туох мероприятие буолары турартан түһэрэрбин сөбүлүүбүн. Размытай баай хаартыскалар буолбуттар бу же киэһэ. Оксе, акробаты Чурапчинского государственного института физики, культуры и спорта на ваших экранах. Чигевкис көтө дьоруолтара. Аа, үчү уоттар бааллар эбит. Ааттарын мында сүппүн. Акробаттар. Манна Айсен диэн Нишели диэн зверь бар. Ол иһэр. Табаарыспыт. Тэҥ, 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 тэҥ. Көтө сылдьар уолаттар. Эспиринт. Оҕолор эбитти. Манчаарыга бу оҕолор дьарык ээ күрэхтэһэллэр дии уонна. Аны маннык двоякай бы мнение баар эбит. Холор оҕо Манчаарыга кыттар дии. Уонна Манчаары чемпиона буолаалар. Буолар уонна кэнниттэн типа В спорте всего добился курдук буолаалар. Ону улаатан баран били киниэхэ мотивацията суох буолаалын син уонна спордун быраҕа иһэн сөп. Аа, мин оҕо сылдьан Манчаарыны ылбытым диэбит курдук да. Онон Манчаары диэн үнүр Станислав Егорович Афанасьев эппитин истэммин кырдьык оннук эбит дии саныы сылдьабын бэйэм эмиэ. Кырдьык хайыахха баар эбит диэн. Оҕолорго буолар эмиэ дьикти баҕайы эбит дии саныыбын. Марианна Иванова. Алена, Алена фамилиятын умнан кэстим. Чурапчы. Северник, Северный многоборье. Оччолорго хүрэр этэ, билигин Северный многоборьенан дьарыктанар. А бу хоту күн улуустарыйан быһалаах зачет берэллэр хүрэ Балары скипайдыха да, галстугытыха да оҕолору. Бу оҕолор киси да киси. Тын-тын-тын-тын. О, Таня дьарбытта. Зиничева Таня. Амма оонньууларын чемпионката. Хаска этэй? Икки үскэтэ да? Икки үскэтэ, сүүскэтэ да. Татьяна Зиничева, Кэбээйи. Улахаттартан опыт ылаллар буо. Туох опытын ылалларый? Бигэ күрэхтэспэттэр бу, оҕолор оҕолору кытта күрэхтэһэллэр. Адаска Диана. Манна вообще без шансов. Таһыма жесткая ба Диана. Бар буоллун, бар буоллун, О, кылгаска мин дьарыктана сылдьыбытым. Айка-айка ыарахан дьарыктар буолаштар. Абытай атлетичный да Блинскай кыыһа этэ да? Блинскай да Нирингүрүү да кыыһа быһалаат. Ааттарын билэттэбэппин. Бу тохтор эбит, отборочнайдар эбит аа. Марианна Иванова бу сүүрэн иһэр. Антон финал буола илик эбит алаат. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Кобякова Юлия сылдьар, бары билэргит буолуо. Арина Югова. Фамилията билигин уларыйбыта буолуо. Эрийбитэ этэ дии. Антон бу ким этэй? Атымнан кэстим. Бу Манчаарыга чемпионаабыта дии. Амма кыыһа. Аммата сылдьар. Дорообо, Никифор Федотов. Никитин чугун сыллааҕы Манчаары. Так, манна звездный дьоннор наһаа быһалаах. Так. Ааттарын өссө төгүл этэбин буккутуохпун сөп игин. Умнаталаан да кээспиппин хорохторун. Олежка, во-во, Олежка, ха. Дорообо. А, кадык уолаттар, дьэрэ. А, бытай, бытай. О, Дмитрий Наумов. О, маны Дмитрий эксклюзивный хаска бар ба. Диманы гырыныр ватсаптаңыт киирэн көрдүнөр. Вообще жесткая шоковай харската бар. Ду, манна это да? Хаһан да ким да көрө илик буолуохтаах. Атын улахан эйгэҕэ таһара иликпин. Вообще шок харската бар. Туох туһунан этэрбин ким эмит өйдөөбөт буоллаҕына комментарийга суруйун эрэ. Шок. О, вообще көтүөх киһи. Илин Еремей. Аҕыс приставов. Покровскай буола. Э, Хаҥалас. Ханнык дэриэбинэтин точно билбэппин. Хаҥалас хотойо. Спринтер уруккута билиэн ыстаныынан дьарыктанар. Уруккута да ыстанар быһалаах этэ да. Точно послужной тугун билбэппин. Так, подборочнайдар быһалаах. Манна еще уоттар улаханнык кими да билбэт эбиппин дии. Ньурбаҕа Антоновкаҕа бардын да хапсаайга баран аһа. Э, Антоновкаҕа буолар да? Василий Пак, фотограф. Ханнык эрэ хаһыакка үлэлиир этэ? Кэскилгэ Кэскил хаһыакка үлэлиир этэ. Э, бу улаата ким диэн этэй? Умна сүппүн дии. Вообще, что за движение? Инник буолар спринга, короче. Корява техникалаах уолаттар кэннэр инник буолар. Бу вообще олус үчүгэйдик күүрэр этэ оччолорго. Аатым нэ сүппүн дии. Блин, бар туһукту. Улахан сүүрүүнү уже көрбөт буоллум баһылаах диэн билбэппин. Массыына булан аха. Хасырда хасына тоҕус чааска газтаатым. Так, манна эмиэ уоттар бөҕө бааллар эбит. Дигинэ хин билэр уолаттар аны мен ааттарын бараларын өйдөбөппүн. Мойоҕо иһин. Дорожкалара дьаабы эбит дии. Хада, тоҕо маннык ыйда? Вообще долгун иһиппатта кыдьыктаҕын. Серьезно, да? Жестко устал бы подта. Блюм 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 блюм. Мин били паар диибин да. Дьикий эбит кыдьык. Кэтиллэ сыспыттар дии. Көрөбүн. Бу сүүрэн кэлбит уонна бу бу диэки сүү туораалбыт бу киһи. Манна барыхтааты өссө бэйэтэ туруохтааты. Ити инник иҥин араас дьоннор баар буоллар, билбэттэрэ буолуо ду, хайдаҕа да опыттара суох, ол иһин инник. Маннык киирэн ба тураалыхтааххын хаҥас сик. Кимиэхэ да мэһэйдээбэт курдук. Чунар диэн да? Ким Чунар диэн этэй? Прямой эфир мин билбэппин, туох да дьиркаам суох. Игорь Чудинов, Дмитрий Наумов, Максим Аргунов. Кимий бу? Билбэтиппин хорохторун. Илин Еремей. Финалга майгыннырды. Олох абытай звездный забег буолбут эппат А так. Бу Ньурба убайдын этиһэн манна. Да киирибэр диим кадрган. Туй да дирбэ кэлэн хохсуорас бүппүт. Жестко аа диэсиппит. А ты кэлини диэсиппит. Блин, да көрсөхпүт жестко өрөбүт мана аны аны. О, брат дирбэ. О, убай диим. Чего? А, бу кэллэ дии вообще звездный забег. Васильев Айсен билигин кини ары средний средневик дистанцияларга үүрэр, балтарааҕа үскэҥ үүрэр быһалаах. Ду? Э, уоҥҥа көспүтэ быһалаахпыт да, биэскэйин да. Вячеслав Егоров иһэр, Федор Сотников, Хаҥалас, Кэбээйи, Вячеслав Егоров, оны бу ким этэй? Ыстаныы уол. Ааттарын утласпит. Слава спокойно. Бу уолу аатын билбэт эбиппин. Дьэрэ дьэрэ, метеор иһэр батто. Метеор уонна Амма быһыйан О, Дамир Чачуа! Өссө бар. Ким диэн? Михаил Мишка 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 фамилията Жарин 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 Михаила. Михаил Жарин во. Бу бу күннэргэ олус үчүгэй ба. Көрөн эрэ. Аэродинамика. О, метеор олох. Ай, ай, ай. Вообще спокуха. А что было? Индия Что это было? Так, станыга бардыбыт. Илона Илона фамилията ким диэн этэй? Ньүрүнгүрү кыыһа билигин Северный многоберина дьарыктанар спорт маастара игин барыта баар диэбит курдук. Гиревой спордугун киирэн устубут эбиппин дии. Олох кылгастык устубут эбит. Хаста 64 хайбыт да. Жестко ыарахан көрүҥ дии. Так, разминка Игорь Сафранеев же есть же, да? Айка Тигр. Разминканы дьаллар бу Уор площадка, э, уор диибин, Чигивкис площадката этэ быһылаах. Онно бу Платон Савина фигин сылдьаллар. Тото хорох хаарскалар хоқтар. Ахатын папкаҕа быраҕаттааппын быһылаах. Олор эмиэ көрөхпүт. Онно өссө хаарскалар эмиэ бааллар интэриэһин. Та билэр дьоҥҥут бааллар да. Аба, Серж, что ли? Серж! Сержиньо! Чашкар эрэ Серж бутта. Уруккуну кэрэн киһи уруккуга төннөр саныыр махтанар. Но оннуга. Симак, эйэнэ эмиэ баар буолуон син бу. Мана хайаха көрдүөххэ наада. Сержиньо вообще сколько килограмм назад? 50 килограмм назад диэби курдук да? Серега Данилов диэн. Оу, Ксена, Черноградский. Бүгүн төрөөбүт күнэ. Байбал Черноградскайы эҕэрдэлиэххитин сөп. Бүгүн төрөөбүт күнэ. Чемпион. Мас тардыһыытын аан дойду үс төгүллээх чемпиона. Этэ дуу? Ымыйалаабата мини? Тягатын оҥоро сылдьар. О, хата! Бу уол атын умнаа сүппүнэ. Сир сир. Здраволорун. Анатолий Легенда Баишев. Анатолий иккис помоска нара помоска киссе сылдьар дуу, хайдах дуу? Икки помостунан буола турдаҕа дии, бу кэһэрийдэххэ үс буолбатах буоллаҕына. Хаһан сайын буоларый диэбиккэ дылы. Ол ким үдьэри? Атах оонньуута. Ону били хас даҕаны мероприятие барыта бииргэ буола турар буолла. Хас да көрүҥ маннык тэҥҥэ. Ону киһи барытын иһин биир полноценно успейдаан түһэрбэт. Георгий э, Шергин э, манна олус үчүгэйдик ыстаммыт буолуохтаах этэ. Рекорд олохтообут этэ дуу? Дуу, хайдах этэ дуу? Оҕолорго кыайбыт этэ дуу? Майа. Майа Джамперс. Максим Марков кыайбыта манна. Ээ. Байбал Черноградскай үһүс үс куруук кэннэ тураабыта сенсационно дуо? О, жесткая эппит, а? Манчаары диэн иннигэ. Кимий бу, кимий бу? М? Ким билэрий? Михаил Руфов. Ыстана сылдьыбыт эбит ээ. Билигин республика хаамай быһыйатаҕа. Сүүрүк. Билигин сбордана сылдьар. Владислав Попов диэммин. Ол баар ыыппатта. Айка-айка. Так, онно кимнээх көстөлөрү бу? Бетюнский, Бетюнов турар бытта. Ньургун Бетюнов диэнтэ да? Асаажет. А? Вольник это дуруккута. Бу кыыһы фокустаабыппын дии. Ким эбитэ буоллар билбэппин. Мээнэ рандомнай дьоннор. Who is that man? I don't know. I don't know. Ким эрэ Карбаканов. Бүлүү уола. Уол Андрей Асекритов НВК оператора, НВК үлэһитэ уол хагынньа олорор батта. Сокольников Герман что ли те? А? Герман Сокольников батта. Ол ханнары көрөбүн. Герман ыйыппыта өнөр. Герман Сокольников, who is that man? Легенда легендалар бөҕө бааллар ыйыппыт а? Кини урут дьарыктаммыт эбит атаҕынньытынан мин ону билбэтим ба. Мм, сөп-сөп. Атын көннөрөн биэриин. Ыарахан харыска да. Ити курдук. Өссө шоковай харыскалар элбэхтэр. Но абытай үлэ барбыт эбит. Оҕолор тугу эрэ бандьыттыы дьылыр Шарик бычымайдыы дьылыр. Дмитрий Наумов ыдьар. Скутан. Васильев Айсен. Дьэ, бу кимий? Сергей. Сергей Семенов. Баргын доо. Олег, Олег, убай дорообо, Олег. Ностальгиялаа киирэн урукку хааскалары көрөҥҥүн. Чурапчы дойду, иккис дойдуҥ бади. Э, иккис дойдуҥ буолбут Манчаары оонньууларын көрөбүт. Фотографтар бөҕөлөрөллөр. Бу а? Адлахай батта. Олох сирэйгэ тэбэн эрэр курдук. Арый үһэ көтөхтөххө диэн убай. Убайга убайга дьикти көрсөрүм буолуо Ньурба дикини. 2010 сыла. Афанасий Платонов. Уонна ким этэй бу? Ажы билбэппин бу. Бараларын изис билбэппит. Афанасий кейтер бүтти. Уу, абычай батта. Балар бу хастар ибо 6 6-12-лер что ли? Жестко түһэрэллэр дияһан. Олох хатаалалар. Бары Геракл болалалар. Ньургун Седалищев. Махтал көннөрбүккүтүн иһин. Так, бу буоллаҕына араската балтараа километрга үс километрга кыргыттар сүүрэ бардылар. Ати буоллаҕына бу синнек забег синнек забег сильнейших буолбатах. Тар мана арарыххара уведомлениялар бөҕө тахсаллар. Дмитрий Наумов көрдүт буолбата вообще сүүрэр сүүс метрэҕэ успейдаан кэлэн ыстанар чаһыытын достубат а уол де таһым ботох да бу ким диэн ол этэй да Былаачык диэн этэ да аатым нәсіппен де Урут эртэй Онтон буллаҕына бу ким диэ? Э Александр диэхпин баҕарабын. Урукку станыктар, убайдар. Дмитрий Стручков. Бу билигин да ыстаммыт эбит дии. Билигин үнүр күрэхтэһиигэ билэ атах оонньуутун супер ветераннарга сына сылдьар этэ. Дмитрий Стручков диэн этэ быһалаах. Ой, что за былыргы Димка Чемезов. А, во-во, ага, Чемезов. Чемез, Чемез, да-да-да-да. Хада, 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 хада. Олег Ку. Хада, вообще. Олег так куку. Чат. Максим. Максим, фамилията Гоголев диэн этэ да? Бүлүү ыстаныга. Габышев, Максим Габышев. О, Виталий Легенда Васильев. Көрүҥ бу. Да жестко брутал батта. Баум! Бартын күрдьэн иһэр. Мош. Максим Ойогостуров. Ое Макс. Сунтар. Иван Пестряков Уус Алдан тыыммат даҕаны What's Чач doing? Чач! Товарым Тимур Чачуа, Өймөкөн, Егор Филиппов, Хаҥалас, Бум! Олох рассекатель батта. Супермен. М? Олох манна Егор Яһына манна чэпчэки буолуохтаах. Билигин хас эбитэ буоллар? Манна аҕыс уон иин быһалаах батта. Олох көтө сылдьар ба. Бэйэтин Яһанан ол сүрдүк кыайар, Яһана чэпчэки. Алексей Акимов. Бүлүү. Let's, let's, let's. О, Сергей... Ким этэй? Кэбээйи. А, дьэ, мин Настин фамилиятын. Бу бар вообще бытай легенда. Бун! А? Тугуй бу вообще? Пластилин батта дьиикэй. Бу. Мыланы ылан уга эспиттэр. Даф мылын. Вообще страшно ди. Кривошапкин Сергей. Жестко, жестко. Дьулус. Дьулус фамилиятын умнан кэспиппин. Кини Амма татыду Таатта та Таатта быһылаах этэ. Бу билбэт уолум эбит. Эһи көрөн билэргит буолуо. Олег игин сразу билбит буолуохтаах. Ха, Михаил Тарков! Северное многоборье Саха сириттэн бастакы маастара да? Рекордсмен по прыжкам через нарты это да? Хайдаҕа этэ да? Туох эрэ рекордтаах этэ дии. Нартаҕа быһыылаах оччолорго. Билин уже убайба. О, Сардана Трофимова. Сардананың ырыҥ эрэ. Сарданаҕа хайа бэрэ? Сардана... Сардана, привет. Стримни олоробун, киирэн көрөр, урукку хаскалары көрө олоробут. Дьулус Данилов аһа. Виктор Тихонов оҕолорго туран өрө көрсмена. Эй, сөп-сөп. Дети курдук. Бэбэбитин көндөрөн, биһи эмиэ эйгэбит, отон билэрбит уже кэҥээн иһэрбэ. Мин даҕаны Надежда Сергеева. Ким этэй? Так, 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 так. Олох ааттарга памяти мынырык инник. Надежда Гоголева 100 километрга маастар этэ да, спорт маастара аха. Марфа, Марфа, во, Марфа фамилиятынан кэстим. Бурцева Туяра диэн этэ да бу кыз Уус Алдантан үүрэр. Бурцева ким эрэ диэбитэ. Ону били Бурцев эмиэ сүүрүк уол балта да. Оля Алексеева. Так, ким этэй бу? Марианна что ли? Марианна Алексеева үүрэ дьэрдэ. Илона үүрэ көрөбүн. Ким сылдьар бу Виктория Федотова да уруккута билигин Бестинов Николай кэргэнэ Виктория Бестинова Туйаара сылдьар эбиппатта Сардаана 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 били уһун суохтаах кыс баттан ханна манна эринээспит буолуохтаах а так маны хыгалыбатахтаах уһун суохтаах кыс Артур Бурсов балта. Ага. Лайки, лайки. Но. О, а ты лайк. Это же Сачой. Ачой. Сардана Трофимова. Бом. Можете вообще Сардана көрүҥүтүй? Мощь. Мощь жестко надо сүүрүүгэ. Эти марафоҥҥа вроде бы хатыҥыр еще надо курдук, но мощный сүүрүү эмиэ быһаарар. Жестко темпалаахтык сүүрэллэр бытта. Преследователи. Манна маннык хаҕылыылар онтон футбол бейсболкаларын усталлар, чаһыыларын быраҕаллар, башы бартын үстээһэллэр марафоҥҥа. Атын атын ари биле орто таһымнаах дьоннор. Максим Габышев. А жестко көрүдьүөс киһи буна. Ваще олох. Кэпсэтэн иһэн дьээбэлээн киирэн барар киһини. Ходьбаҕа ымыс этэ да Сардана. Эс Ходьбаҕа да. Ходьбаҕа билбэтим. Э, ходьбаҕа, кстати, ага, туох эрэ мастарын толорто быһалаах дии, Калитина Сардана. Виталий, бум, бум. Көрөнөрү бу. Взгляд хищника. Стратега. Бум. Жесткий мощи. Ое, Макс. Фач, фач. Олох жестко выжимайдаан иһэр батты бэйт. Макс манна олоҕу үчүгэй форма хадьыта. Иван Пестряков эмиэ. Пестряков баня олох оҕордоҕуттан үчүгэй бу. Мин көрөн да. Кырдыкты. Хаох, эче, дии Ариан Александров турар батталахтааны. А Горнайка чеп Ариан Александров тына кыртыкасем. Ариан Александров тен кини бәйте орто суртан хыджар, Горнай улуһуттан. Кини билигин спорт начальнига Горнай улуһун. Дьэ, Горнайга тиийдэхпитинэ киниэхэ үрдүө баран түһэбит. Туох баар тэрийэ тугу кини эппиэттиир диэбит курдук. Онон Ариан долгуйаҕа сылдьар буолуохтаах, кэтэһэ, күүтэ сылдьар. Точно хоһта. Точно, точно. Э, Сардааны ааспыт эбит. Камералаах турбут уол. Камерамен быһалаахпыт. Э, туох эрэ уста турар эбит. Кырытык көрүдьүөстэн эбит. Так, бүттэ да харыскаларбыт. А, бар эбит. Ба-ба-ба-ба-бар. Бурцева Туяра диэн быһылаах этэ да? Аатын хөрүйбэтэххит буолахта. О, who is that man? Мичил. Мичил. Мичил фамилията ким диэн этэй? Егор Гейер. Көрүүдүк. Уннары үчүгэй буотах да. Стадион тобус толору ыы киһи. Бары эйин көрөллөр. Жестко үчүгэй бытта, а? Билигин манчаарыбыт горныйга буолар маннык эрэ буоллун диэн туох баар үрүҥ арыы аай тойоннорго бараларгар үҥүбүт диэбит курдук да. Бу абытай ол кэлиэ дии ветераннарга. Кэлэн кайталыыра буолуо мин санаабар. Мичел Яковлев, ага. Дьулус Данилов. Игорь Чудинов. Дьэ, мас тардыһыы. Афоня олорор. О, дьарына, уоттар баран эрэллэр бэтте. Рыба! Олох. Так, кимнээх бааларый? Да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Дьэрэ билэр дьоҥҥутун көрдүгүт да? Ааттарын хоруйун. Бу кэллэ Сүчэй Хаарска. Исаак иин турарбыт. Ас Мартын иин турарбыт да. Роман Мартын. Пашка баара. Пашка ханна барал? Ол турар да. Э бу турар. Пашка. Громов Вячеслав Хаҥалас ынырык стабильный сүүрүктүү. Вообще олох стабильно. Спортивные игры, Манчаары бартыгар миэстэлэһэр. Быһылаах. Мин көрөрбүнэ күрэхтэ сүүрүү күрэхтэһиитэ барытыгар призер иһигэр булгуччу по-любому бар. Хачаш быраатын массажтыы сытар Тимур Чачуа Дамир Чачуа Кузьма олох Русскага астаабыта дии. Ити баай күн этэ дии. Һин тыллаах эбит былаахтары көрдөххө наһаа маннык хонньуон турбатахтар дии. Кузьма манна ылар аһа. Роман туох буоллай? Стратег бу киһи, жесткий стратег. Хыдьар, хыдьар, хыдьар. Темпаларын тулуйда даҕаны, бүтэһик курукка кэллэн тулуйда даҕаны бүттэ кини кыайар. По-любому. Тоҕо кини жесткий скоростаах. Бүтэһигэр арыллан скоростыыр туохтаах, потенциаллаах. Наар оннук көйтөлүүр. О, Исаак. Бу Исаак ынырык кыахтаах киһи, потенциаллаах. Гынан баран стратегиятын, тактикатын олох сыыһа тураран кэһээччи дии саныыбын. Эрдүллээһээригин быстааллар эбэтэр темпатын хатаан туппат иин. А так олох вообще шагтара жесткай бы. Улахана, атаҕа уһуна. Исаков Василий. О, уже жарко буолан эрэр. Байбал, Байбал Пестряков. О, бу тутуспут дьоннор бу хорохтор уже аттаран киирэн бардылар. Кузьма Татаринов темпатын тулуйбакка. Кузьманы кытта олорсон иһэллэр. Уолаттар химби бааллар. Бу уйгуттар деген жесткай туоҕа. Куттаҕын онтон таҥаһын гараалар. Өссө ырыр курдук буолар курдук. Дьике-дьике күрэхтэһии. Задний айдаан. Кузьма Шиповкаларын трибунаҕа бырахыттаабыта кыайан баран. Аха, оннук баалар баар этэ. Ылдьаа дорообо, хайа дьаһасын бардыгыт да? Ылдьаа киирэн олорор ыппатта. Хаҥаластар хасын айаннаан ыраҕыт дии. Би мин хасын эмиэ арахтым ээ. Тоҕус чаастан правительство массыынатын кытта барар буоллум. Хата массыына булан диэби көрдүк. Айка седалищ уже быракастаан эрэр дутуйт. Дьикэй сүүрүү Э? Атын киһи аспыта седалищ саҥа кэллэ дии. Бу байаата ким диэн этэй? Ким ким билэрий? Хоруйун эрэ баһаалыста. Кини туохха кыайбыта батта? Аммаҕа буолбут марафоҥҥа. Слава бар да гром. Ян Степанов Горнайтан баар эбит дии махтал Макс көрөрбүт. Бар аха Ян бар. Ян Роско футболист ханнаах уол бу. Горнай футболиһа. Онно сүүрэ сылдьар. Та сүүрүү сүүрүнэ дьарыктанар этэ бу. Но хаска айаннаатыгытый? Ханнык массыынанан? Миллионнигынан да, миллионнигынан буолуо. Абытай. Ким это было? Убай. Алексей Кардашевский, да? Кардаш. Кини батта дии? Онтон бу кини ким диэн этэй? Уу, олох уу боҕото. Иван Варламов. Альберт Варламов да. Альберт буолла дии. Ача Кардаш диэн кимий? Бу Варламов Альберт аха, э? Дьэ эмиэ. Бу Алексей Кардашевский бэтте, Алик Варламов ту. Алик Варламов тясте. Бир частан транзит. Э, ди. Ыксабакка орары күт. Бам! Бу кэллэ финиш. Бум! Кузьма Татаринов, чемпион. Иккис место. Громов Вячеслав. Стабильность вообще. Шиповкатын көрүнгүтүй. Дверь. Кузьма Татаринов үөрүтүттэн дорожканы ыллыыр. Ачыкылаах Кардаш хата не ага. Варламов Альберт. Үһүс миэстэ. Уже шиповкатын бырахпыт дии. Көрү хаан бөҕө тохтубут дии таҕаттан. Хаан кэлиэр дылы үһүрбүт. Русская, а? Төрдүс миэстэ. Алексей Кардашевский. Айка. Роман Алексеев. Бэһис миэстэ да? Алтыс Рома да, эттис Рыбак, эттис Ахсыс и так далее да. Дима олор албыт эбит дии. Манна олор албыты была. Дима вообще үчүгэй этэ бу, бу, бу туохха күрэхтэһиигэ дьиҥинэ. Аны эмиэ туох били. Күрэхтэһии аата күрэхтэһии. Бакури бары истэрин тахчы. Вообще все на пределе бегают онон. Тут нельзя предугадывать. Көрө үөһэ ракурстан түһэрбит эбиппин. Бу финал. По-моему, финал. О, Таня Зиничева бу ким? Амма чемпионката. Кэбээйи кыыһа. Бам, Адаска Диана бастаабыт быһылаах. Аа, онно эбит. Онно ити. Аа, бу кыз бастаабыт курдук. Ээ, манна аны икки туохтардаах этэ батта. Типа хотугу улуустар уонна туохтар диэн этэ да? Быһылаах. Центральный улуус диэбит курдук. Центральный улуустар бу кэллилэр дии. Ити хотугу улуустар эбит дии. Быһылаах. Тугу бу кутабын Юга Варина Дьокуускайтан үүрэр буолаҕата да? Буотаҕата да? Ну или хас эрэ хас туохха араарбытылар этэ. Арина Югова. Easy win. Марианна Иванова сылдьар. Ээ, оҕолор бардахтара дии. То есть, дии, оҕолор онтум улахан дьоннор бу дии. Бу оҕолор бу. Михаил Руфов. Аны ыстана сылдьар дии марын, бу сүүрэ сылдьаран турун. Көрдүгүт? Раскайдара. Сергей Чунер это, да, по-моему? Георгий Щергин кибитти. Здорово, Георгий. Дьэ, аны улахан дьоннор да. Бу ханасон аньыһыс бутарбатта. Кэтиллэ кэтиллэ. Так, Дамир Чачуа, Игорь Чудинов көрөр батта. Михаил Жарин, Вячеслав Егоров, Кини билбэппин, билбэппин. Метеор Валентин Иванов, Дмитрий Наумов. Абытай состав дии доҕоор. Игорь дорожкатын көрбөт эбит. О, жареннаах Слава эттэһиидэ. Эттэһии батта. Нанна. Вообще станахи көбөт. О, балар бээлери туспа кисси. Дималаах ким. Метеор. Кайдам диир бытта, а? Жарин. Бум. Көрүҥ бу. Аша маны ылан баран обои оҥоруохха сөп. Аша конкретно. Өнүргү үчүгэй композиция батта көрүҥүтү. Бу маны кыратык обработкалыахха сөп. Хараардан биэриэххэ сөп. Уонна оччоҕуна бу бэйэтэ фигура бэйэтигэр таххар, сырдаан тахсар, выделяющий гынар. Онно манна да. Манчаары 2013 фотография Максима Тихонова диэн. Let's рамкаҕа. Но Димка зверь бы. Бу. Бу. Өссө маннык гынар да, били? Во! Дикий бытта. Пушка вообще. Дамир кэлэн чемпиона эҕэрдэлиир. Уонна сразу интервью ылан эрэллэр. О, мин манна блог устада сылдьар буолбаппын, а? Эх. Тимур сылдьарбыт. Тимур Нямсүрэн, мой спорт. Кини уже уста сылдьар да? Мин вообще тугааны хижигитин буолар. Устухта этим диинде. Состав вообще ракета. Ракета. Анатолий Баишев. Салгыы баран иһэбит. Кулгааҕа зонаҕа үөрэнэр курдук диэ. Манна кэннир турар дьоннор көрүҥүтүү. Билэ дьоҥҥут бааллар да. Чөкөлөө. Уварда. Ханна? Ханна көстөн ааста? Ханнар көрөн астым быһалаах. Дьа көрөн иһэххэрин хитэри. Бу кимий да ассистена? А? Алексей гымайгынатабын дии. Алексей ким диэн этэй? Билим одуҥа тренердир? Вар турар ааспыта да. Тоҕо ааспытый, ханна барбытый бар? Чэ ладно, баран иһэххин дии. Дьэ манна бабытайдаах киси батта. Белорусскайдыын бу. Урбаан Белорусскайдыын. Манна пикет үс түөт киһи хайаабыта диэн. Ассистент судьялар тахсаннар старды биэрбиттэрэ диэн. Сергей Семенов хуруйбутун быһалаах этэ да. Схватка века. Биохон диэн хоруктаахты. Биохон диэн типа биохон палка оҥоһуллубут. Биохон спалка диҥтэн да. Эди чо. Ким эппитэҕэ эппиэти биэрэр эбитий? Эс, мой спорт аттыгар диэ. Окей. Бам! Эмоции Ивана Прокопьевича. Бам! Билигин легендарный карточката били үчү байтук туран эрэрэ баарта дии. Миэхэ мантан туора турбут ракурс. Полный рост турара баарта. Фа, ону үчүдүк көстөр. Ону түһэрбит убайдарга олох respect and flavor. Куората фигин түһэр буолуохтаах. О, мош бытты вообще. Мас барта хаан бытты. Бам-бам-бам. Бам. А? Бастакы маһын ылла. Киһигэр настройкаланар. Хэрэтии. Эппэттэ. Икки судья таххан ытта да. Бам, бам тарбаҕа барда. Олуйуу хуохпатта, маха бу траекториятын көрдөххө. Наоборот, Уйбаан диэки барбытта. Уйбаан диэки сылдьыбыччы, ону аан түлэй тардан ылбыт ынырык кыахпат өссө иһиттэн тутан туран мээрэ иһиттэн өссө күүскэ тардаллар дииллэр баттым манна туран кэлэр баттым это что за зверь монстр бу баар дьэ булушка вообще манан арт оҥоруохха сөбүт дии көрөн эрэ дизайнердар бааргыт да бум Аммалар кыайыы. Уу, кыайыы туга чыпчаала диэн бу бу, а? Үөрүү-көтүү. Олох непередаваемое ощущение бу. А так уйбаан мощный көрүҥүтүй. Яна хас эбитэ буолар инне. Маннаҕар билигин өссө дьарыга суох буолар. Бу хаҕана хаамай мощь быһылаах дии. Уйбаан. Бу Хай диэннэ. Тугары телевизор аҕалан биэрдилэр. Кимнээхтэр тураллары көрүнэр. Чара уһун уһун киэҥ туох буолан эрэр да? Көрүү истии буолан эрэр. Николай Чукуров турар. Альберт турар. Альберт Мохов э, управление начальника, управление физической культуры и спорта, культуры и массового спорта диэн. Билигин. Оччолорго Модунга үлэлиир дьарба билигин. Э, мастардыһытын сайдыытыгар үлэлиир таады. Онтон билигин управлениеҕа бар. Так, дьэ помоһок хомуйдулар уонна ылан маата тэлгэтээстилэр. Онно хапсаҕа Петр Сивцев, Горный Улус. Аҕыйах хапсаҕай хаарыскаларын көрүөхпүт. Кэннер таһарбыт. Аха. Оо, бээ тохтообут. Тэппит быһалаах араската. Видео буолбатах ол иһин. Хабаҕалыырбытыгар эрэ тиийэбит. Егор Иванов сылдьар. Кимниин сылдьарый? Күөҕү билбэт эбиппин. Макбук этэ да? Ээ, вообще жестко эппит. Вообще жесткалан тэбээспит батта эмиэ Егор. Тэппит онном сытардыбыт быһалаах по-любому. Егор диэн хахай буо. Бам! Филиппов дьарбатта. Филиппов Николай. Анаша көтө дьалырбатта. Кимнээҕи эбитэ буоллар? Степан Александров. Бам! Степа охторбут дии. Милиция курдуктаах да. Так, это же Петр Осипов. Однокурсник. Бүлүүгэ үөрэммиппит. Ньурба. Ата Үөһээ Бүлүү төрдө. Үөһээ Бүлүү бэйэтэ. Ньурбаҕа олорор. Ба, чокко тохтообут. Оһуга харска. Бүккэҕэ кытар киһи. Мичил Самурщиков. Эй. Дэн Сивцев, а? Тарлаһаччыта кимий? Сэмэн да? Ким этэй? Хэмэн Ким ким Тимэпиэйэп диэн этэй? Хэмэн Тимэпиэйэп буотах. Киниэхэ хэмэн генератор. Оо, туох буолбутун көрбөтөхпүн дии. Ааспыкка госком обеспечение турнирыгар шыбаты тустуутай уже яхана тахсыбыт этэ. Дьэ бу кимнээхтэрий? Быдыаннаах бүтэ иликтэр эбит да. Сэрэтии диэн буолла. Филиппова кытта мин эбит диэ. Олох даҕаны. А? Чэ, ырыаларбытын таҥатта холбох. Бу балаата ким диэн этэ? Умнастым дьолох. Сэмэн диэхпин баарыбын. Акым баара буолар манна фуруйбут буолата уже. Дин дэн атахтаабыт. Моторлох көтө сылдьаллара. Дэн көйбүтти. Владислав Максимов. Ханна барганы? Бу да. Игнатий Андросов сылдьар көрүн. Игорь бытта, Игорь Сафронеев. Чаала. Игорь хатыҥыра чолорго. Манна хас эбитэ болар? Хеттон киле барды вот. Хеттон өргө кисээжеді. Баччаһын киһини атахта сылдьан ыга сылдьар баттыгыгар. Баҥ, таптаатаҥа киирэр эбит атахха көрүҥүтүй. Семен Педеров, буо, олох. Аттыгар. Геннадий Хабаров, убай билигин да судьялы сылдьар билигин. Хас саахпын диэбити? 62 этэ дуу? 62 диэти быһылаах. 63 бардым диэбитэ быһылаах. Кстати, туохха эмиэ барабын диэбитэ. Барар судьялыы республика чемпионатыгар. О, Игорь. Бу. Оһо, хаскалара. Данаалах охтубат киһибит. Тарлаачытын аатым нэ сүпүн. Уонна хэрэтинэн да кыайбыппат Игорь. Бу зверь, тигр. Мощь. Олег Чернов уонна ким этэй? Байбал Чемезов шортигын таҥнар кэппиттэ. Чемезов Павел. Окей, хөп, махтал. Игордин Чемезов Павел киссибит эбит. Так, бу ким көтөҕө сылдьарый? Дьэрэ таайан эрэ. Уоһунан таайабыт диин да. Аттыгар. Сыпчаала. Хат түһэрэбин да дьиэппэт көрбүппата. Тохтобот. Коля сүйүө көстүбүт. Ким батты бу? Ким дии? Ким этэй? Туу сиэнэ били классиктары дьарыктыыр. Ветераннарга били кимниин Айаал Павловтыын эрэ финаллыыллар. Птицын, во. Ага. Прокопий. Прошка турар. Прошка ким ди бу? Ааттарын олох билбэппин. Атахтаабыт. Билбэт киһим эбит. Онно олордо эһэрэтэ да. Оһох. Сөп. Александр Петицын. Тыгар өрүү. Саска Абый диэбит. Чернов уонна Новиков Саска Абый. Ээ сөп. Тыгар өрүү. Деловой кэпсэтии буола турар дуу? Билэр дьоҥҥо пааллар да. О, бам. Роберт, Роберт Сидоров. Оксе, Нифон, Виктор Нифонов. Бодибилдер начало. Былатын хаабынаптыын. Оо, Өлөксөй дьири Өлөксөй бокуонньук. А? Өлөксөй манна хотторбут быһалаах дии, көрдөххө. Эһор хотторлук. Оо, ити аҕай паҕай харыската баар эбит бу. Биир. Били оҕону быыһы дьонуга түсүбүт уол ким билбэт эбит буолаана Кэбээйи уола. Мастаах этэ да? Итиннэ эми инньэ мин камералаах сылдьарым буолуо ханна эрэ. Дуо, ото хаарыскаларын ханна баалларый, Вася? Аҕам турар балаакшаны кытта. Дуо? Тыгар өрүү Тыгар өрүү Бястинов Николай Гаврильевич. Обо, нюк дьарбата, нюк-нюк. А? Николай Николаев. Уола. Кстати, республикаҕа көрсөрүм буола буола. Видео де. Ньурбаҕа тиийэр буолуохтаах. Убайдар улахан ыйаһан русска өттүктэһэллэр эппат. Ая Лазарев. Мэрэ. Усатардаас выпат. Эс. Улух улахан убай охтор выпат. Афанасьев паттыбы. А? Ким Афанасьев диэнтэй? Василий, Василий Афанасьев быраата буотах да? Бигэ төрөөбүт, а? Русскалан тардааспитти. Хапсаҕай диэн инник ба. Ньургун Чукров. Николай да. Эн Ньургун Чукров. Эн Николай. Бұрыс кутабын демин. Дайын кууһаасты. Чөкө мичээрдээбиппата. Увар Тимофеев турар бытта. Разы көстөрдү. Василий Винокуров нам. Онно ким кэйбитэ биллибэт эбит Бу илиитэ биһэ курдук таһааран эрэр да, увар кэйбы пыһылаах. Оо, маннык темпанан бүтүһүөхпүт бүгүн. Түүнү буолар ыыппыта. Түгэ хос көрөрбүттэ. Хаарыска билиин де болны элбэх. Бэн, кимнээх эбиттэрэ буолар бу? Кими бу? Сергей Семеневка майгыннык бата. А? Сергей эн ботах диин. Икки фотоаппараттаах жутум биирэ быһытар эбит. Онтон мантан улассан. Мөҥөннөөх. Чё? Ыттаах дьугдайбыт кыс. Олохтоох кыргыттар быһылаах, вообще билбэппин кими даҕан. Оппа, Пятико олорор бытта. Пятико. Үчүгэй батык турар ыйыппат. Дьара ыстаны кэллэн. Ыстаҥа. Э, кубохту. Ыстаҥа курдук дии. Пашкалаах күссе хаса тураллар. Үстү күлүсэбит дии. Виталий көтөн иһэр. Бум-бум. Макс Айгастуров. Иван Пестряков. Баша бары атын техникалаах курдуктар да. О, чаш сиһэ барбыт тутуйт. Сис сиһиҥэ дьуутата чаш. Задний Мичел Яковлев. Оо, көрүү. Ыһыы-хаһыы бо. Аа, эмоция кытаат. Алена Шнаб. Эмоция бөҕө. Дьэ, чэйим бүттэ. Дмитрий Наумов. Вообще, ынтыр элбэх. Туох тэһэниэлээҕи барытыгар кыттарда. Чаһыытын достубат. Спринга эмиэ. Убайдар үүрэ сылдьаллар эбит батта. Макс Габышев. А, Виталий турар батта. Саргын Данилов, блин, Америка олорор ол. М? Американец. Виталий Данил... Эй, Виталий Васильев. Фок, попыткаласпит. Айогастуров Макс. Так, бу станыктары... Чач, где фаза полета, брат? Где фаза полета? О, Мишка турар. Теннис э, туга. Теннисису. Манна киин атахтаҕа эрдэ көрүнэ сылдьыахха наада. Абытай буолуо дии Манчаарыга эмиэ. Жарюга. Көрүстүү кытаанах батта, а? О, дьараахсыттар барбыттар. Убайдар. Арба фишай диэн объективынан бу түһэрбит Широкоугольный. Лайк, лайк. Альберт Сафронов. Бүлүү. Убайдар аттарын олох умнаталаабыт эбиппин дии. Үһэ Бүлүү бу ким эрэ диэн этэ. Егор олорорбут. No comments диэн манан хоруйанка. No comments. Егор киссе хатаабыт эбит а манна. Виталий кэйбит ти. Бам! Скажете. Окса Юрий Старостин сылдьар. Ким сылдьар Женька Алексеев. Евгений Алексеев. Юрий быраҕан кыайда. Женька во. Егор Иванов. Уонна Егор... Ким Егор диэн этэй? Икки Егордар. Бэҥ! Көрүк жестко тэппитэ. Бэҥ! Бэҥ! Онон хапсаайдар группаларыгар ыыта сылдьыбытым бахааскалары. Сергей Слепцовы кыайбыттар. Ветераннар эмиэ жестко кисэлэр хапсаага. Похлеще, похлеще, чем молодые буолааччы хороҕор. Ыскатардылаһалар. Петр Сипсеп. Бang-бang. Кылыйа-кылыйа тахтаабыппатта, көрө. Жестковато тутан туран. Горик. Э, Горик, аха. Манна хапсаҕа били элбэх хаарыскалара тугу спейдаан түһэрбиппин диэбит курдук быһалаах. Билэр дьонорбун түһэрэ тааппын быһалаах. Ньургун Егоров, что ли, а? Күөх муннуктан. Кини быһалаах. Явно кини турар бу, Ньургун Егоров. Туга Осанкатын посадката диэххэ да. Радугайын түһэрбиппин. Так. Мм, маннык эбит. Олег Чернов, Платон Савинов. Балатын кайбыта жесткий. Рустам Машарипов, Игнатий Андросов. Дьэ, билигин көрөхпүтэрэ. Рустам атаакалыыр. Ох, жестко тарда сүппатта. Бам. Бу не тохо буду көстүбэппэ. Бам. Дьиикэй Таарыйда дии хатаатата Рустам. Уйа хатарбатта. Аа, волк диэн быһыдьарба. Игнатий Волк Андросов бэҥ, бэҥ, бэҥ көттө. Уол да уола. Ныр хамсаныылаах Игнат. О, сэрэ дьэ бу принципиальная схватка Егор Иванов уонна Аял Павлов. Анна Аял кыайар бу. Аял уже мощи пытта, а? Билигин саһаран сыаларын быстарыгар быччыҥнара саһаадьалар ба. Бом бом бом, а? Муш. Егор атаакалыыр уже хэрэтиинэн кайтаран иһэр быһылаах. Бу хаҕана быраабыла хайдах эбитэ буолар билбэппин даҕаны бу. Но очень интересно. Любомир Поскачин. Дмитрий Дьячковский Үөһээ Бүлүү однокурснигым интервью сылдьарбытта. Үөһээ Бүлүүлэр. Так, куобах кэллэ. Егор Филиппов барда. Лэҥ, лэҥ, лэҥ. Чач. Хассан ардах түһү индине. Бириэмэ бу харыскалар бириэмэ ааспытын кэннэ сыаналаах буолаллара. Кэмигэр оччо хайаабаттар, улахан көрбөттөр онтон бу уже хас сыл? Аҕыс сыл ааспыт онно уже жестко интэриэһинэйди көрөргө. Онно уже сыаналаах уже сыаналаах доҕоттор. Онон хас биирдии түгэни сыаналыы үөрэниэххэ наада. Ол иһин мин бу онтон иэйэн дуу хайдах да диэххэ дуу хаарскаҕа түһэр олох детально түһэрэ сатыыр этиим уонна ону халҕаан бу блогустан хаҕалаатаҕым дии чтоб спортсменнар үчүгэй кэмнэрин күөгэйэр күннэрин үйэҕэлэргэ хатыыр курдук онно хас эрэ сылынан эмиэ көрөн хайаан бу кырдьык үчүгэй даҕаны эбит маннык формаҕа садьыаппыт диэби курдук да Давай чача. Жарин легенда. Увар Тимофеев, Платон Савинов. Оо, все, бырахпыт кем. Умса. Антахтаабыт быһалаах. Ойоҕостон манна охсон баран. Бу блогердар бааллар эбит дии. Окс, Алексей. Дын-дын-дын, рекордерыс Кобах Виталий Васильев. Сөрөн 1 13 сантиметр 82 сыл. Жесткай, да? Блин, о, Карана тиибэтим дии, елкай. Господи, буолгун бу история. Но, махтал, махтал. История. Билигин бүтүөм. Кыра хаалла. Буквально кып кыра хаалла. Олох били биир мүнүүтэнэн бүтэрим. О, бу. Виталий Васильев. Ни грамма жира. Жесткая. Виталийтан өнөрүүчө интервью ылбытым киирэн көрөрүн. Василий Федорович Посельский. Александр Посельскай аҕата. Бо, бу сылдьар вообще мин кумирым. Туох диэн буолар? Кумирым диэн буолар ба. Холобур оҥостор киһи. Вообще профессионал бу. Радиоҕа сылдьар, хааска түһэрэр, интервью хурунар. Онно эрэ үлэһит киһи вообще. Ону батан Александр кини буола эмиэ жос көлөһүт. Вообще дьик үлэлиир. Халыннарбыта дии. Ерыгыга барар дьон. Вообще олох массыына көрдүк. Тохтобатаа көрдүк. Газ бу. Оскар бүгүн төрөөбүт күнэ. Виталий улахан уолун бу Оскар. Виталийга хоруйан Инстаграмыгар кэлэн эҕэрдэлиэххитин сөбүт. Киһини ким өйдүүрүй, ким билэри, аатын хоруйнары. Олох Макс Ностальгия диэлэх. Мо махтал Илья, Ырдьа махтал, Сахафа махтал. Так, сүүрүү станок урукку результаттарга билигин тиийбэттэр, хотя когда как бары көрүҥнэр сайдан сайдан иһэллэр. Мас буоллун, дыгын буоллун, олох алдьархайдаах дьоннор эбит Жариннаах, Васильевтаах, Филипповтаах, ну, жесткай вообще таһымҥа сылдьыбыттар. Бүлүү улууһун Галабаатта. Бүлүү кыргыттара тураллар. Бүлүү охчуттара да, а? От высоты к высоте. Рабаларын. Так, вот коптер көт. Дьэ. Наконец-то бүттүбүт. А? Наконец-то бүттүбүт. Хас хаасканы көрдүбүтүй? Билигин хэп үс тыһыынча хаарсканы көрдүбүт. Аны халгы көрдөрөр кыаҕым суох. Кэлин кэллэхпинэ көрдөрөр көрүөхпүт да. Короче, манна ариятын хаҕас хаарскалар баалар. Рейдер харахтар туара открытиета тургу туох КСК кенеде уже туохтарынан түһүү бүлүү бөлөхтөрүгүн диэн быһыылаах. Аха бүлүү бөлөхтөр. Ча! Расселина Бүлүүттэн кыттыбыта. Расселина турарбыта. А? Легионердатаҕа дии. Игорь Сафронеев, Степан, Семен Васильев, Кэрэчээнэ. Хаһан кэллин Саха сиригэр? Хаһан да барбын ыраатта дии. Бу манна мише бахарскалар бааллар эбит ону баара. Аны билин көрдөхпүнэ эмиэ чааһа буоларым диэмин. Мин билин хасын короче хомунуохпун наада малбын иин. Хассын хассыр да тоҕус чаастан гастаатым. О, это же Петр Чугунов. Интэриэһинэй хааскалар бааллар эбит Эй, Нюргуяна Бурцева диэн эбит аа. Аа, Ньурбаҕа барар буоллум аһаа. Сафронеев кэбиһэ буотах. Сафронеев Бүлүү бу. Открытие түгэннэрин кыратык көрүөххэ да. Түргэн баатык. Маннык гынан көрүөххэ. Аттаах игин открытие буолбут эбити. Таҥас-сап. Айкы. Маны явно билэр дьоҥҥут баар буолуохтаахтар. Оттор киирэн эрэллэр. Джеки Алик манна хохта атын оролго барды. Хаһан хаһан киирэбит диэн. Чэ бардыбыт. Оҕолор. Дебет Быйыл Манчаарыны устан бу, явный бу. Манчаарыны устан бөҕө буллай, көтүппэппин буллай. Саха сирбит бырааһынньыга буолар буллаҕа дии сүрүн. Хаамай норуоппутун түмэр бырааһынньык быһылаахпыт да Манчаары. Онно ыһыах игин диэбит курдуктар да. Кимнээҕий бу? Чурапчылар быһылаах ыалдьыттар бу дии. Оонньуу ыалдьыттара олохтоохтор эҥин. Чайратта, чайратта. Чабаркрабаттар сыналар. Дьэ бүттэ быһалаах. Оп. Кристина турар бытта, а? Кристина Устинова. Айна, Айка. Уже барда бүппүт быһалаах, тарҕаһыы буолбут, хааскаҕа түһүү үгэн диэби курдук. Ааспыт ыйга ханна көппүккүнүй? А, Хабаровскайга бара сылдьыбытым аһа. Чурапчыга Владимир Федоров игин СФУ-ттан ыстана сылдьар буолуохтаах суох эбит дуу хаарыската. Чурапчыга Владимир Федоров ыстамматаҕа. Бутугар букутаҕын быһалаах. Кини 2013 сыллаахха баарда да ыстаммыта что ли? Хаох. Ыстаммыт дьоннор барыларын хайаатым дии. Баҕар финалга киирбэтэ буолуо. Ити финалга киирбиттэрэ ити түһэртэлээтим быһалаах. Фейерверк. Тут элбэх фейерверк хаска түһэрбиппиний. Радио үлэһиттэрэ доҕотторум. Вспышкала хаска. Лотерея гын ойноппуттара биликен сиэттим. Массыына гын хүлбүттэрэ быһалаата да? Ким эрэ массыына хүлбүттэ? Скарлетт. Манныгын устубут эбиппин, а? Хайа красавчик массыына хүлбүттэ, а? Ашачык кыбатахта. Массыынаны, манчаарыга. Бу буа Джоэл диэн. Мен бу земляктарбын кытта дискотекалыы барбыппыт. Ону көрдөрбөппүн диин да. Дискотека. Ночная жизнь. Жизнь. Елена Файрушина ыллаан аралдьыта турар ыччаттары Елена батта дии чэчи курдук концертная программа бүттэ а подборка 2 а б б не то Илэйдэр харахтар бөҕө бааллар манна. No! Ладно, манна кэлин көрөхпүт. Миэхэ ким эмит хаарыскалары бэҕэ киҥэтин булбут буоллаххытына, көрбүт буоллаххытына, миэхэ суруйуоххутун сөп. Телефоным нөмерин манна хоруйуом. 894 320 996 миэхэ ватсаптыаххытын эмиэ сөп. Хааскаларгытын биэриэм. Урукку түгэн хаарыскалара туохха да тэҥнэммэт баһын биир. Чабатык харынньы гына сылдьыаххыт. Таким интерестээх хоруйу. Ким бэйэтин булбут диэбит курдук да. Манна эмэ Варданян турар батта. Who is that man? Артем Варданян. Теккеннин кисе турар. Тэккен мин дойдулааҕым илбэҥэ буол. Бам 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 бам. Тэккен мош. Протопопов Юрий, үрүҥ уолан. Ылбыт Юра, ба. Аха, би-би буолбут дии. Юрабыт все-таки баҥ. Хардары дың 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 тыш тарда эспит. О, дьикэй а. Мощь. Эти билэр дьоннорбун түһэртилээбит эбиппин. Уонна бу мин. Как я фото... как фотографирую я и как фотографирует меня диэн бу сылдьар бу. Бу. Ол пазл атаабыт иһин биир эрэ хаарыскын куку таппыт иту хайдах эрэ. Максим уола сылдьар. Спиридонов Макс диэн. Дьэ, ити курдук доҕоттор. Но, сен бар. Өссө төгүл хадыммын кэпсээн кэһим хассын Ньурбалаатым. Ньурбаҕа хапсаҕай чемпионат республики по хапсагай буолар, ону баран ону баран устабын. Ассада тоҕустан араҕыахтаахпыт. Билигин малбын хомунан хаҕалыам. Бэлэмнэниэм хассыҥҥа бар. Онно баҕар хассын Үөһээ Бүлүүгэ хонуом, баҕар үргүччү барыам. Хассын Үөһээ Бүлүүгэ диэри баран баран, онтон Ньурба чугас буо дии. Хас түһэннэн сылдьаллара эбитэ буоллар. Аны суббота воскресенье күрэхтэһиини устан бараммын понедельникка кэлиэм. Суббота бастакы күнүн устан бараммын сразу тутатына же монтажтаан таһаара сатыам. Оннук таһаарыам диэн былааннаахпын. Ол иһин компьютербын барытын хомунабын. Малбын барытын уктан илдьэ барабын. Вот. А так хаһан эмит ноутбук ылбыт киһи дуу диэн баҕа санаалаахпын. Оччоҕуна үчүгэй буолуо этэ. Ноутбук кыра компьютердааҕар. Чэ, ити кырдьык доҕоттор. Махтал көрбүккүтүгэр. Чэ, пока.